sambungan ata malam baroe, yaitu tentang pembahagian cara berjalannya ureuëng nyang mita ridha Allah dengan cara yang berbeda, tetapi tujuannya tetap sama, yaitu mengharap ridha Allah. Berbeda pandangan, berbeda perjalanan, kon dalam artian berbeda tujuan. Cuman, lé geutanyoe nyang tinggai dalam dunia nyoe ureuëng meuiman lagi ureuëng nyang Islam, artinya, watée takalon ureuëng laén hana saban deungon geutanyoe, tapi ureuëng nyan teutap neulakukan keubajikan, sebagaimana geutanyoe taharab droe bak tapeubuet buet ibadat dalam dunia nyoe meurumpok ridha Allah, meunan cit lé ureuëng nyang beutôi beujalan seusuai deungon ilmu nyang beunar bak neujalani tarekat dan ibadat, beutaakui ureuëng nyan juga ureuëng seudang meucari ridha Allah. Bék bang ka hana saban ngon geutanyoe, ka taanggab lé geutanyoe ureuëng laén nyan salah. Jadi, nyang ka lheueh malam baroe, na ureuëng, artinya na hamba Allah Taala, mereka menempuh jalan khulwah dan uzlah. Tujuan neukhulwah dan neuuzlah, yaitu menuntut bagi keselamatan untuk lebih selamat daripada mukhalatah. Nyoe lagée sebahagian cara daripada ulama-ulama jameun ataupun ureuëng awai nyang saleh-saleh. Neuteubiet daripada keramaian, neukeubah kebiasaan dalam kawan ramé, gobnyan geupiléh teumpat nyang sunyi. Geujak duek lam glé, tapi han jeuet tajak meunyoe geutanyoe han seb iéleumé teuh. Artinya, meunyoe teukeudi ka meukleh geutanyoe daripada ureuëng ramé-ramé, nyan nyang tanggong jaweueb droe teuh hana pat tateumanyong. Pakon gobnyan geuteubiet dari gampông, geuteubiet daripada keramaian, geujak duek bak ujong gampông ataupun geujak duek lam gunong? Tujuan ureuëng nyan na kheueh untuk neupeuseulamat iman ngon Islam. Nyoe lagée cara nyang neuhadapi jameun lé Ashabul Kahfi. Cara nyang na dalam pilihan daripada wali-wali nyang meuterasingkan diri daripada ureuëng ramé nyang na dalam gampông. Gobnyan geuteubiet keunan bak teumpat nyan seumata-mata untuk geupeuseulamat droe geuh daripada keuhancuran. Kon mandum jeuet jak, nyoe tanyoe nyoe uzlah ho. Meunurot dalam peulajaran droe teuh, meunurot usia droe teuh. Meunyoe tameuduek-duek lam kawan ramé meutamah desya geutanyoe deungon Allah, nyan geuyue mina. Meunyoe memang han ék tateugah. Kon mandum ureuëng geubi untuk teubiet dari gampông, geujak duek bak teumpat nyang sunyi, nyang tujuan gobnyan geupeuseulamat pribadi geuh. Na ureuëng nyang han jeuet teubiet, hareuem teubiet. Meunyoe geuteubiet desya walaupun tujuan geuh na ibadat. Meunyoe ngon geuminah gobnyan daripada teumpat nyan, hana lé teumpat iteumanyong ureuëng nyang awam. Gobnyan ureuëng seumeubeuet, gobnyan ureuëng nyang peuturi huköm Allah. Nyan adak beurangkaban masalah nyang teujadi bak gobnyan han jeuet jak saho. Adak geukalon keuadaan nanggroe, Hana meu-óh saoh, gobnyan teutab duek bak sot. Walaupun ramé lamkawan ureuëng nyang tinggai sajan gobnyan hana geuibadat, tapi na ureuëng nyang ibadat. Nyoe lé geutanyoe beulajar untuk menterasingkan diri daripada keramaian, taminah dari gampông tajak beuet. Tajak kurong droe lam lampôh dayah. Tujuan geutanyoe inoe tajak ibadat. Hana meusapat ngon ureuëng nyang lalée, walaupun lé geutanyoe na cit lalée. Tapi dibandingkan dengan kelalaian nyang na di luwa dayah, leubeh dit kelalaian nyang na bak geutanyoe. Meunyoe tinggai di gampông, seumayang hana paih. Kadang-kadang meusoe peuingat dan tanyoe untuk seumayang, tajak keunoe, tajak keudeh, hana soe peuingat teuh. Geubeudôh mak geutanyoe, geupeuseulamat geutanyoe, geujak mé u dayah. Alhamdulillah, payah tapeugah kon musibah nyoe. Ladôm di antara tanyoe takira meu ka geujak trok, meu ka trok u dayah ka musibah. Asai ka deuh peudurot dayah nyang lagée meurumpok ngon rimueng. Nyang tajeuet meutamong pih ayo galak dan tham ninggai trok keunoe seutrok teuh. Ha, ban ka takalon lé geutanyoe pintoe rot ban deuh posko, astagfirullahalazim, ka trok lom keunoe, ya Allah. Sang-sang nah tajak tamong lam umpung hantu deh. Yo teukeudeh. Nyan nyang keutakutan itu kon geutanyoe seubeutôjna. Nafsu ikira nyoe han lheueh keu jih. Taduek lam dayah nyak lagée dalam peunjara, tapi peunjara untuk taduek lagée dalam lampôh tahanan. Teutapi tatheun droe geutanyoe inoe untuk ngat leupas singoh uroe kiamat, nyoe nyang tujuan. Kenapa engkau hadir ke pesantren? Karena aku ingin selamat. Apa yang membuat dirimu yakin akan bisa selamat? Karena aku bisa menyelamatkan iman dan Islamku. Artinya, ngon taduek dalam dayah, lé geutanyoe jeuet taibadat keupada Allah. Ngon taduek dalam dayah, geutanyoe na watée keu tabeuet Quran, tabeursalawat keupada Rasulillah dan lain sebagainya. Hana teumpat nyang leubeh gét dalam dunia nyoe keucuali watée trok geutanyoe keunan mangat dan mudah untuk taibadat. Ipeugah lé até tanyoe yue plueng. Meunyoe bit taplueng sama deungon geutanyoe talo dalam peuperangan. Geutanyoe talo deungon nafsu, diperbudak oleh nafsu. Keuhancuran pasti akan teujadi. Pat teujadi nyan? Teujadi keuhancuran di dunia dan teujadi keuhancuran uroe kiamat kelak. Ramé ureuëng peugah jaminan hidup. Tak ada seorang pun yang bisa menjaminkan kehidupanmu. Tak ada seorang pun bisa menjaminkan kamu tetap hidup. Karena Allah Ta'ala menjanjikan kita semuanya akan mati pada suatu masa. Kiban cara geutanyoe tabeudôh tateubiet i dayah? Tateubiet i dayah dari teumpat beuet, tateubiet geutanyoe daripada majelis ibadat, majelis nyang teumpat taturi Allah, karena na ureuëng peugah, meunyoe taplueng dari dayah na masa depan. Masa depan yang sebenarnya adalah akhirat. Meunyoe ka trok bak uroe akhirat singoh hana peureulée péng neuh. Meunyoe ka trok bak uroe akhirat singoh, tanyoe hana peureulée lé keukayaan. Karena kon péng nyang tamé keudeh adalah amal keubaikan. Yang sebenar-benarnya, jaminkanlah kematianmu. Di saat engkau didapati oleh kematian, kamu tetap hidup sepanjang zaman. Nyoe nyang teungoh tamita. Nampom? Nyan nampom tanyong. Ramé ureuëng peugah ngon tateubiet, ngon tajak droe bak teumpat nyang bebas, tamita péng beujai, tajak sikula beupanyang, ngat na titel, pangkat dan jabatan supaya ada masa, ét na lé kira masa depan nyan. Peue ét maté? Bangai that ureuëng kira masa depan meunyoe ét maté. Karena maté jeuet singoh beungoh, masa depan gohlom meurumpok, maté ka trok. Yang perlu kita cari sekarang, setelah kita didapati oleh kematian, adakah kematian itu akan mematikan kita dalam azab Allah, ataupun kita akan terus bangkit menuju dalam syurganya Allah? Nyoe nyang payah tateumanyong. Maka beda that ureuëng beurakal deungon ureuëng nyang hana akai. Ureuëng nyang hana akai seumiké jih ngon donya nyoe bahagia. Tidak ada waktu yang dia lalui dalam dunia ini kecuali dia selalu saja mencari tahu di mana celah dia bisa mencari kesenangan yang ada dalam dunia. Nyan meunyoe ureuëng bangai, ureuëng paneuk antina, ék nan teumiké. Hana panyang antina jih, hana panyang pikeran jih. Meunyoe ureuëng nyang han sép akai teumiké jih, én udeb lam donya tok, ipike teuh maté nyan hana udeb lé. Bahkan lheueh maté na udeb lom nyang seulama-lamanya, yaitu uroe kiamat. Berbeda sangat dengan orang yang diberikan akal yang waras lé Allah. Meunyoe ureuëng nyang geubri akai nyang waras lé Allah, ureuëng nyan akan selalu memikir dan dia selalu gundah, seolah-olah kematian ada di pelupuk matanya. Sang-sang maté siat treuk, "Pakri lôn, ya Allah, meunyoe maté lôn, lôn hana pertolongan di dalam alam barzakh." Maka lé geutanyoe tajak keunoe u dayah, tanyoe tajak mita masa depan. Jaminan udeb hana barang nyan. Meunyoe ureuëng han item udeb agama, nyan hana udeb bak ureuëng nyan. Adak beu-udeb that ikalon lé ureuëng teutap maté dalam pandangan agama. Teutap maté dalam pandangan syariat. Na ureuëng ikira gobnyan gagah that udeb lam donya. Péng geujai, rumoh geulagak, moto geuna, dumpeue geuna. Tapi geuseumayang meusaboh rakaat tan. Dalam agama na geukira ureuëng udeb nyan? Hana. Udeb geutanyoe meunyoe na udeb nilai-nilai agama bak geutanyoe, maka bék gundah. Watée tanyoe ka na keunoe lam dayah, watée tanyoe ka taduek i dayah, watée tanyoe ka tapeubuet maslahah nyang na dalam agama, syaitan dan nafsu bekerja sama untuk menghancurkan perjuangan geutanyoe. Bék talu. Maka selamatkan pilihan orang tuamu, selamatkan pilihanmu, selamatkan cita-citamu untuk masuk dalam syurga. Bah maté lam dayah, meunan tapeugah keudroe, tapi peugah igoe, lôn hana kuwoe. Gasien, beukumai keudeh. Aléh pitang gasien deh. Nyang peue-peue tanyoe gasien nafsu. Iyue mita bak geutanyoe donya, ipeugah donya nyoe lagak. Donya jangankan singoh, uroe nyoe hana jadeh lagak. Contoh, donya. Na meugah-meugah meuteue. Tadeungoe lé geutanyoe, na imeukat itibak kidée jih mi goreng meulimpah mangat. Mangat that ju. Kiban mangat hana peugah mangat that. Soe peugah? Ureuëng. Katanyong lé geutanyoe, kah lé ka pajoh? Kah. Na mangat? Mangat that. Dubna na mangat, hana kuteumé peugah, sehingga payah kupeugah bak kah. Meunyoe sidroe kon kuteumé peugah, nyang kupeugah bak kah, nyang kuteumé peugah mangat that. Paham kah? Ideh bak kidée jih. Ikah padum boh pingan na ka pajoh? Saboh. Apa sih ka peugah mangat that? Reuncana hawa kukeuneuk pajoh beuleu pingan. Nyan nyang mangat na saboh beulangong kuyue tagun, tapi pruet ku han lôt. Mana reuncana ka pajoh lom? Singoh meunyoe na péng kupajoh lom. Meunyoe teukeudi hana péng bagi kacuah. Hom ku ilée. Nyan ét nam teuh. Nyan ét tapeugah nyan. Ipeugah lé ureuëng na mi mangat that-that, hawa jih ineuk pajoh saboh beulangong, tapi nyang leupah ipajoh saboh pingan, na jadeh mangat that-that. Meunyoe mangat that-that ipajoh beulangong-beulangong, breuh. Lagée nyan lah beuntuk dunia nyang na bak geutanyoe. Teungoh na hana lagak, apalagi óh watée memang ka hana. Watée hana sang mangat, hayeue. Óh watée ka na ka hana jadeh hayeue lé. Itanyoe nyang payah taseumike uroe-uroe malam, paki cara tanyoe ilah daya uroe nyoe, peue nyang tailah daya, udeb tanyoe bék sia-sia. Alhamdulillah, Allah Taala geubri watée keu geutanyoe untuk tauzlah, takhulwah dalam dunia nyoe, walaupun dalam masa yang singkat. Kenapa engkau mau beruzlah? Kenapa engkau mau berkhulwah? Nyoe tameusunyi-sunyi, tanyoe hana le that pandangan teuh. Hana taeu nyoe, hana taeu jih, hana taeu pulan, hana taeu pulen. Tujuan kita supaya lebih selamat di dunia. Meunyoe seulamat geutanyoe dalam dunia hana roh tapeubuet desya, insya Allah kamu akan selamat nanti pada hari kiamat dan kamu pasti akan bahagia. Ngon peue bahagia? Ngon tamong syeuruga. Maka dari sinoe keuh jazam dalam até droe maséng-maséng. Selamatkan dirimu, selamatkan orang tuamu, selamatkan ahli keluargamu, selamatkan kaummu daripada api neraka. Nyoe nyak perjuangan yang sebenarnya. Tiada perjuangan yang lebih besar kecuali kita sedang berjuang untuk menyelamatkan tubuh kita daripada api neraka. Laén ék ciret mandum. Laén perjuangan cilet-cilet mandum. Toh perjuangan nyang paleng rayeuk? Perjuangan dan peperangan yang sangat berharga di sisi Allah adalah engkau berperang melawan iblis, berperang melawan nafsu, berperang melawan kejahatan yang ada dalam dirimu, supaya kamu nanti merdeka daripada api neraka. Keupeue merdeka that lam donya nyoe? Toh merdeka dalam donya? Merdeka dalam donya, merdeka ureuëng mutang habéh geubayeue utang nyang ka merdeka lagée. Nyang lé ureuëng, kiban ka, nyoe ka merdeka. Peue merdeka, ubena utang nyang kumutang ka glah. Nyoe ka glah pikeran ku. Padum uroe, hai ék uroe nyoe ilée ka glah. Teungoh pakriban, kumutang lom. Hana glah cit. Merdeka ureuëng lajang watée lheueh meunikah. Bah meurumpok dara barô, meurumpok lakoe singét-singét alang nyang hom kok jih nyan kana lé peujuangan lah. Ha, peue timang lakoe singét, cukok hom inan kok jih na. Ha, nyan mati-matian sit berjuang. That jai habéh pakét. Ha? That jai habéh pakét keu. Bak geupeugah peujuangan, habéh simpang geujak dong, papai na lewat nan jih dong mandum. Ureuëng agam lagée nyan, ureuëng inong lagée nyan. Óh watée trok bak kantô KUA lheueh geuteurimong nikah, ka merdeka lôn geupeugah. Padum uroe? Nyang keutika uroe teungoh, ya. Mulai singoh ka ilakée breueh. Ka geukheun lé lakoe, "Oh, ka jajah lôn, barô merdeka." Óh lheueh nyan geuwoe lakoe hana masa bu, ka ilanya lôn, nyan geupeugah ka merdeka. Hana nyata nyan. Merdeka ureuëng peugöt rumoh, óh watée ka lheueh rumoh nyan ka merdeka geupeugah. Karena hana lé beban, hana lé tekanan. Kon. Itu perjuangan pura-pura. Perjuangan yang sebenarnya, adakah kamu sanggup melepaskan dirimu, membebaskan pengkhianatan nafsumu, watée maté tanyoe seulamat iman teuh? Perjuangan yang terbesar adalah perjuangan untuk menyelamatkan diri daripada api neraka. Kiban cara tapeuseulamat droe bak apui neuraka? Nyoe keuh ngon cara nyoe. Ngon cara taibadat. Ngon cara lé geutanyoe roh dalam ureuëng nyang peubuet nyang geuyue lé Allah. Roh tanyoe ureuëng nyang peubuet ata nyang neutham lé Allah Taala, hana roh geutanyoe ureuëng nyang keureujakan, tapi roh geutanyoe ureuëng nyang meunegahkan diri daripada keujahatan nyang geularang lé Allah. Nyoe payah kamoe peuingat-peuingat sabe keudroe-droe. Ha, meunyoe lôn tok peuingat, ha, ilôn peuingat, ilôn kon teuntée na lôn sabe. Meunyoe meuninggai lôn malam nyoe, ka tinggai beungoh, ka hana soe peuingat-peuingat lé. Pane nyoe meunan? Nyoe sama-sama geutanyoe jaga ngon. Ureuëng peuseulamat gob seulamat droe geuh. Meunyoe han tapeuseulamat ureuëng laén juga han seulamat geutanyoe. Karena ureuëng nyang han tatem peuseulamat lé geutanyoe, uroe kiamat jih nyoe akan dipeugét permohonan di hadapan Allah. Itudoh geutanyoe ureuëng nyang hana sayang kepada saudara. Maka berbahagialah tanyoe nyang kana u dayah. Adak barangkaban aléh pih hana deuk keu inoe dayah nyoe. Peue keu yatim, keu yatim, fakir miskin kan fakir miskin. Hana lah tanyoe kureueng-kureueng teutat. Adak pih tapakek bajée ala kadar, adak pih tapakek tamudeb lé geutanyoe apa adanya. Yang penting kita punya makan itu lebih dari cukup. Bahkan leubeh-leubeh. Na lah istimewa. Walaupun ie putéh, walaupun ie teh hana mamèh, tapi na tajieb, ka jeuet nyan nyak. Lagée nyoe lah donya nyoe. Singoh watée ka trok watée neubri lé Allah leubeh makanan keupada geutanyoe. Soe jok? Allah. Pajan geujok? Watée geutanyoe han lé tahawa geubri lé Allah. Na donya bak geutanyoe watée hana tamita. Selama kita masih mencari dunia, dunia itu tetap tiada. Nyang geuyue mita akhirat, bék peususah droe bak ata hana mupat. Ha, nyoe peu kheueh geutanyoe ureuëng barô, tanyoe ureuëng nyang awai, maka tolong jaga diri, jaga anggota teuh, jaga sabe keudroe-droe. Bék na di antara geutanyoe nyang saling menyalahkan dan saling menyakiti. menyakiti. Tanyoe nyang leubeh rayeuk, hargai adik-adik geutanyoe, artinya hargai pikiran mereka. Até jamaah, nyoe bék na nyang teubiet-teubiet. Nyang geulapor lé ureuëng. Nyang tanyoe jamaah, jamaah nyang tanyoe lam seumeujid nyoe seumeujid ramé-ramé. Kon seumeujid ureuëng dayah tok. Adak pih idong di sampéng dayah. Ureuëng gampông geujak keu jamaah bék kacau. Nyoe nyang rayeuk-rayeuk nyang glah nam lagée lôn peugah beuklam. Glah limong, glah nam lagée lôn peugah beuklam. Meunyoe sempat na keujadian na aneuk miet kacau, lôn hana lôn jak sidang awak glah, hana lôn sidang aneuk miet. Anda teungoh peugah haba. Nyang peureulée lôn teumanyong bak awak droe keuh. Lagée tapeugah haba, lagée peujanjian geutanyoe watée balée musala, lagée nyan lah bék jeuet geutanyoe ureuëng nyang peugét masalah deungon agama Allah. Meunyoe kacau ureuëng cék-cék lam seumeujid, nyan nyang desya ureuëng rayeuk, aneuk miet tinggai lam balée. Soe keuneuk tanggong jaweueb desya, bék kapeudesya lôn. Keupeue sai awak droe ka ramé-ramé inoe? Beuteurtib, bék syeng-syong, bék na ureuëng peukuto-kuto seumeujid, bék tiek-tiek broh dalam masjid. Meunyoe na takalon ék ticak dalam masjid, cok pinah boh luwa. Kareuna meunyoe tabiarkan najis nyan, nyan akan meudesya teumandum. Nyang paleng brat desya ureuëng kalon meunyoe han geutem beuh. Dudoe geukalon lé ureuëng laén, desya ureuëng laén lom. Tanyoe inoe lam dayah nyoe teungoh tadidik jiwa bék menjadi manusia yang berdosa. Rugoe mak teuh, rugoe ayah teuh, rugoe bandum singoh. Rugoe donya, rugoe uroe akhirat. Nyan, ka. Wa minhum man salaka tariqa siyahah wal isfari, wa taghrib anil baladi wal khumu zikri. Artinya, dan setengah daripada mereka itu orang yang beriman, orang yang menjalani akan jalan siyahah, yakni berjalan di dalam hutan dan di dalam bukit-bukit, dan selalu dia bermusafir, asfar, selalu saja berkelana ke negeri orang, dan jadi gharib, dia selalu saja menjadi tamu di desa orang lain, di negeri orang, padahal ia jadi seperti orang-orang yang fakir dan menyembunyikan ia akan dirinya daripada diketahui orang banyak, dan tiada ia mau masyhur kepada orang yang banyak. Karena lagée tadeungoe cerita Ibrahim bin Adham. Meuteuk teukeudi hana tadeungoe langsong kisahnya, hana tabaca dalam kitab. Lagée Sofyan Tsuri, óh lheueh nyan Tonan Hasan Al-Basri, óh lheueh nyan lom Imanuddin, óh lheueh nyan lagée Ibrahim bin Adham, Malik bin Dinar, óh lheueh nyan lagée Fudail bin Iyad, Zawin Nun, jai. Mereka terus saja keluar daripada desa kepada desa. Nyan meunyo ka ituri gobnyan inan i gampông nyan lé ureuëng laén, gobnyan ureuëng hai, gobnyan pulan, gobnyan pulen, nyan gobnyan geuminah. Geuminah gak duek ho laén. Terus berkelana. Kenapa terus berjalan? Geujak seumayang jamaah nyang rata nanggroe. Man keuluwarga geuh bagi, hana keuluwarga geuh. Keuluwarga gobnyan ka lheueh geupeubeureh bandum. Gobnyan tujuan khumul nyan meunasingkan diri daripada manusia supaya bék teujadi takabur, ria dan lain dan sebagainya. Peue tujuan ureuëng nyang geujak-jak nyan? Hanya semata-mata ingin mencari ridha Allah. Geujak duek bak teumpat nyang hana jiteupeue lé ureuëng. Watée ka trok ureuëng laén, ka udeb suasana agama inan, geubeudôh geujak laén lom. Nyan na geupeubuet lé gurée-gurée geutanyoe meunan. Man geutanyoe, bék sampai awai that taseumike keunan. Bekali dulu dirimu dengan ilmu pengetahuan yang cukup, belajar ilmu akidah, belajar ilmu fiqah, belajar ilmu tarikat yang memadai, setelah itu baru geutanyoe kalon keadaan, baru takalon keadaan. Tanyoe dalam udeb nyoe harus tamusafir. Karena musafir kita terlalu panjang. Jiôh that mantong payah tajak, ya. Barô dua boh nanggroe tanyoe tajak. Nanggroe rahim taéh dalam pruet mak teuh. Óh lheueh nyan barô trok keunoe dunia, dunia lagée nyoe macam. Kita datang ke dunia seolah-olah kita hidup dalam terang benderang. Watée taéh dalam rahim mak teuh ideh na listrik PLN. Nah. Na panyöt-panyöt cilot meusaboh-saboh nyan. Na peudek-peudek broh ideh. Na tek-tek broh kaméng. Ha. Man na sijuek tideh. Tapeugah awak kah na sijuek kah? Na talimbot nyang di rahim mak teuh. Pat lé rahim nyan? Pat? Na ka teupat kah rahim mak? Pat? Hah? Pat? Lam kapai? Oh, bereh ko. Ha, lam kapai rahim. Ha. Ha? Jadi, 'oh watée trok keunoe u donya, geutanyoe takira nyoe ka peungeuh. Allah Taala akan geupinah tanyoe keumbali keudeh dalam alam nyang seupôt, yaitu seupôt alam barzakh. Nyang jeulaih alam barzakh nyan seupôt. Lam tanoh hai pataéh teutôp lom mata uroe tan, tapi akan bisa teurang meunyo na ileumé agama, meunyo na amalan keubaikan. Nyang paleng geulap hai aneuk meutuwah uroe kiamat nyan. Nyan uroe kiamat nyan hana sapeue. Leubeh-leubeh watée tajak ateueh tutoe siratal mustaqim geupeugah lé Rasulullah, sungguh perjalanan yang gelap gulita. Meunyo seupôt kiban seucara tajak, tutoe cukup jiôh, bintéh tan ka pike kah lagée tutoe peurada. Na pageue? Ka pike lé awak droe lagée tutoe nalan. Na bintéh? Hana. Tutoe meukanan geupeuduek lé Allah Taala. Meunurot ureuëng jak nyan keu ubé nan tutoe. Raya ureuëng, raya tutoe. Ubeuet ureuëng, ubeuet tutoe. Hana ureuëng, gadôh tutoe. Hai hana sapeue na. Ha, hana amai keubaikan sapeue nyan ban geupeuduek tapak bak mata geuna tutoe lagée ureuëng imé geunteut. Ha, lagée ureuëng imé jih ateueh pageue geuplueng. Man kiban cara talewat keunan? Geupeugah lé Rasulullah, "Kalau kamu ridha dengan pemberian Allah Taala di dunia, engkau merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah, dan engkau banyak bersalawat, syafaatku akan menyertai langkah perjalananmu di atas titian siratal mustaqim." Nyan keuh seulaweuet nyang tanyoe baca uroe nyoe, beuet Quran, zikir, lain sebagainya, itu akan sangat membantu geutanyoe di saat berjalan teungoh di dalam nanggroe akhirat, berjalan di ateueh tutoe siratal mustaqim. Bék gadôh ingat aneuk meutuwah, udeb keu lam donya nyoe, hana treb tanyoe meuninggai teuh. Cepat that keumatian nyoe. Hana tathèe ka maté. Meunyoe untuk maté hana dong-dong. Tapi meunyoe taék mata na, na dong. Maté adak beuteungoh sakét, mata teungoh maté na ijak. Nyawöng geutanyoe, ateueh sakét tanyoe na ijak. Ijak. Lam teungeut teuh na ijak nyawöng teuh. Ijak, hana idong. Bék ka pike droe keu bang ka teungeut droe keu nyan nyawöng nyang igrok-grok. Yak rilek, yak jép-jép kupi keudroe ilée. Nyoe tanyoe tabeudôh ka taéh, nyoe nyawöng tanyoe pih rilek lé siat jih. Ha, meunyoe tanyoe taéh ata gasoe nyang jih seutôt-seutôt pijét keudroe. Hana ijak taho, kon, dia akan terus berjalan. Dia akan meninggalkan dirimu. Karena nyawöng tanyoe na batas tinggai bak tuboh tanyoe. Ijih hana ijak preh tuboh nyoe siap. Siap hana siap, dia akan terus berjalan. Dah hana peureulée keu minyeuk, lumpang jih berjalan. Jih diikuti di ateueh peurintah Allah. Meunyoe Allah Taala ka geupeurintahkan keuluar, maka dia tetap akan keuluar. Kiban hi geutanyoe meunyoe nyawöng hana di lam badan, maka seulama nyawöng mantong na dalam badan, janganlah kita membuang-buang masa, teruslah belajar, peugah bak droe keudroe, lôn insya Allah akan jeuet keu ureuëng além. Lôn insya Allah akan menjadi manusia yang saleh. Ngat bék brok akai tanyoe dalam dunia nyoe, lôn sabe lôn peugah bak ureuëng droeneuh inoe dayah. Bék gadôh-gadôh ie seumbah. Nyan, cara ngat gét akai teuh beuna ie seumbahyang sabe bak tuboh. Neuk jak éh, dong ie seumayang. Ék beuet, dong ie seumayang. Teungoh taduek-duek nyang tanyoe beuna ie udhu, meuhana itamong taeuet lam punyueng teuh. Ipakat woe. Pakat teubiet siat. Ha, pakat piep rukok sibak. Ha? Ha. Henry pai. Nah, inoe. Pat. Mana Henry? Mana? Ayat reun. Nyoe soe kucukôp ulée. Jih hana lam seumeujid, soe kucukôp. Nyoe meunyoe kutanyong ureuëng, hana ureuëng inoe, nyan awak gang nyan nyang rayeuk inan bak gang nyan tanggong jaweueb, oh awak kah gadôh ban saboh gang. Sidroe gadôh ureuëng lam meuseujid, saboh gang gadôh ôk ureuëng. Barangkasoe jeuet. Nyoe malam singoh, sigohlom mulai beuet, keutua bilék, seutôt anggota droe lé mandum. Nyoe malam singoh duek meunurot bilék. Padum droe ureuëng lam bilék nyan? 10. Keutua bilék soe? Nyan inan lam kawan nyan duek. Meunyoe hana kupeugah lagée meunoe, sabe-sabe gadôh kamoe som. Nyoe malam singoh, deungoe beugét, nyang hana anggota bilék, lapor. Bak soe lapor? Bak lôn. Abiya anggota bilék lôn si pulan ka iwoe. Na idin, hana kuteupue lôn. Nyang idin lôn kupareksa bak ureuëng laén. Padum droe ureuëng lam bilék, nyoe jak mé laporan. Ôn treuk jeuem poh 11, mandum keutua asrama ataupun jeuem treun beuet ôn treuk, mandum keutua bilék mé anggota nan bilék droen bak lôn. Gang teuh tinggai, bilék lumboi padub, padum droe anggota, pat-pat gampông nyang anggota droeneuh. Nyan han jeuet hana nyang teurdata. Meunyoe teukeudi na anggota bilék, keutua bilék nyang hana mé laporan, keutua nyan jeuem poh 12 ôn treuk, lheueh seuleusai ata nyan mandum, jeuem poh 12, meunyoe hana ka meureumpok droe keuh ngon lôn, lôn nyang meureumpok ngon droe keuh. Ateueh peurhatian, terima kasih. Wallahu a'lam.